Thalik, thalik twi phaikha, thalik, thalik. Bolongni thalik mo kainai to. Bo ekdom paranormal activities rok choli o jaga o. Khe o tola khua tongo do, distract tang de amtwi jaga rok phaikha hwnkhe. One, two, and three. Tei waisa tao khai 2 taka do. One, two, three. Hwnkhe tao khai jotono amtwi wngbai di. Jai Hind. Oi, ei to. Wasi pai bai tam khalai norok. Ha, goyam rok khak tong bai khe buini area o phaiwi. Anganwadi omo hainse. Tamo khe juda haisa goyam rok. Mo kisa tini chwng awang phalai success wngmani bagwi se do mo. Tei kunu ya. Khe success wngmani yagulo chwng to goyam bai celebrate khalai sinai. Amo bo jaga gari mo thangwi. Tam toilet rok ba kolok kha. Mayo. Aisuga. Tin sutu bi kala mi khe. Ai ha. Sutu bi do. Amono. Muya kho. Muya kho na. Nung tini sana ka suna ang kwa chukho mala ode. Bye. Oh. Slip dam no hino. Iko la sende lama. Iko. Aya. Offline khai man. Gan offline. Tong chao ta. Biyang sok tong phai khe kaka na omo. Omo. Bolong bolong. Ini seng lulla haing lainai. 6 minus 5 equal to 2. Mayo. 6 minus 5 equal to 2, o jaga no, o jaga no 6 hai. Omo ang sing sang le hai khe. Bwtwi, bwtwi, bwtwi. No, juta khuk de, juta. Juta khuk de. Juta khayo sang liya tei. Omo. Oron singkute lau sin liya. Omo yak kui phare yak bera oi ke kalai kalak. Tam khai kok kina kina romwi phare. Abo se kok. Tei hacham da tong kho. O, joto kusuk tong kho. Yang bwdwi khe nokhor ma tong khna hwnkhe. Yang twi da ma ka? Oh. Om ta weng twi khe yang twi ma ka jao nai. Nini nai bo kanjak norok to. Hai, oro khe rimi do. Tongkho de mo juta kaisa chon chaliya. Amswk hai kuchuk jaga, chwng yang ukulukni simi nokhor phaimani, hwnkhe tabuk yang kuchugo kanai, tei baksa to kaisa naising tongwi baikha, tabuk ani bagwi mo kaisa, tamsa, ruwa? Oh. Oro rogo ruwa tong. Oi, tang se ukulugo khok. Tabuk bahai yakung berna jaga bo kwrwi domo. Yakung rok gana kho. Tini khai jabo mungsa no wngsinai. Ito. Ito. O Sunday trip. Sudden plan phano. Mo ekdom thikma siju jaga. O flashlight bo chwng tongo. Asno. Norok adino mung korok bai bwrwi hailike. Ih, koyang ni hai. Wow, tong lo sara. I smell something, kaka. Ang mungswk bahai man tongkha. Tam bahai abo? Abo latrine bahai. Ang kisa. Omo saka thangwi rwna buya. Je jagani, je jagani ma kwlango. Kemo. Ang rw hogri. Tamo ekdom khatarnak places. Ri nori. Rignai kanwi. Thang nai gidi. Ses tini yakungo mehendi phuljak bai kha. O twi yakung sijang bai tei se. Rimi. Watwi wakhai nokhor maya chwng oroni. Ei obostha o tabuk chwng. Haiphano chini se swkang phainai rok bo kai thangbai kha. Thing sada tin bar rok ma lelanai hinwi samani. O, chido khwnani exam tongo emni khai. Baijaning no tini se oro. Thik khe kadai yango suja bai. Sasing rok phai nang khe kaka. Thangphuru. Ya, oro, oro satung bo nangya tlai. O jaga o harek kadam ekdom phuk phuk khe lena parega. Hai ang khe ses o jaga o. Pura phele phele tongkha. Oh. Bo kai thangmani. Chwng khe uansukha lama kinar tei ba nuhur tongo ba. Himkhe sogwi ano hinwi. Ho, tei se chukhup le. Hai ang paikha tong la sa. Yang vlog o sai tong tiro. Bwswk kai phaikha hinwi. Twrwk twrwk yang chwng sukha saka o thangwi tongo. Tamsa tei tongkho. Hai o mura tei chuk la sangkhe. Pura straight omo camera o aswk sijak tongya phano. Real life wngkhe pura. Wngkha chwng sarik wngsi nai tini. Yang le mai mui cha bujak ya. Phungni. Ako worship phaima singkhe ba. Start wngkha chini hasuk. Hasuk jaga oron simino chengjak sinai. Hwnkhe aroni mairok chwng pocket o dai tlang nai tini. Nogo thangwi sugui nani. Hoi kya noro? Do, do. Tabuk se kisa kisa satung pa phaisio. Pai khobor rok na. Chuka sakan sok bai kha chwng tini. Oro khoroksa se yakung rok bai ei bali twlangna nangkhai ses. Yang lengi tongwi kha kaka bo ekdom tini mane tam sanai purtok ni phan se ko bini tini simi. Kuno phan sok bai ko bini sago. Khana exam bahai jani bongno sido amoni sini. Ses bo khana kai. Aswk kha party mati sen si kau situ. Nole naithok ano. Ang kolom twi nahakre. Masa kujo kai bhai reels khaina ne. Musungma bai simi ye. Aro onek struggle tongo. Asole twi nungjaknai. Ses wngkha chwng. Ni karon ma nungni ta tola. Tola nungni ta khainai. Se rest ma khaiganai chwng asugwi adha ghonta swk. Tini mo short trip hinwi nalaima ba. Borok jora se haino phailaimani chwng. O se yango. Waisa thangwi le lang bosong hota. Lengwi to tongkha. Oxygen obab wngkha tabuk le. Phaibo khe chwng juta ek loge khoi twi sinai. Juta kai gari sky phima kabo. Hanse yakung hamdrop pani to. Tei yang sokbai tong phaio. Tini mungsa swk break wngkha kai. Amo pastor bai kurukjakna sara kunu lama kwrwi. Omo kisa jora no mai tongmo se. Hwnkhe mo khe tamo? Mai bubar da wngkha. Sa manliya. Mo hasingni mai to ekdom motom. Yang charidike bini. O, wayang sokya. Ei, sogwi tongwi khe bro yango. Tamsani mai mang yango. Khaklo rok tongbai tamsani yango. Bika. Khaklo da? O, oro break na lanya ta bro, phaikang khe. Ai, nok thang halai si de. Chwng oro tong sini. Hai da. O, mota gari. O, hwnkhe manjak khabla. Do ako. Norok ai beng thangsa. Oh, da ko. Chwng oro kisa break nagana. Chwng re ko khaina rok ba. Oh, mai ekdom kaham kaham o. Khe bojra. Siping hai bomo. Mane siping hai no, but corn hai khe chao hai tei ko. Hwnkhe mo ekdom hachwk jaga. Hwnkhe oro sohor ni bwrwi khoroknwi phai borok lengjagwi tongkha do. Hwnkhe borok ekdom aijai baijan bai. Buphang khe tamo samo. Kisa ma naigranai. Ei to. Ei obostha. Ani obostha to ekdom kolom twi bai aijai suka, mwkhang tei sun nangliya ang. Just thango thangwi clean wash khaikhe nangkha, twi bai mwkhang mane ri bai hukai nang thaka hai tei ko. Poison ta, kwrwi no petom petom. Ba naithok tongo oro photo rok. Number. Ekdom beauty, ekdom thas. Wide angle logo. Chwng tabuk going back wng sinai. Thaising chwng tamo chwng tabuk life goes on phaimani, tabuk life on breaks. Chwng tai phirogwi thangno, ayang mura, o mura no nugwi song mura kawi. Ayang tei kaisa mura o sogwi nang. Tamoni mo down nongkhorwi se, teisa up ka khe se. Chwng aro thang sogwi ni hai tei ko. Hwnkhe yang gari khlainai rok borok thangwi tongmai khe nogo. Borok borok tongya continue. That's why. Hwnkhe tamo chwng kai tong photo o. Tin Sunday, Sunday o chwng belai suka. Hwnkhe belai ya, just gana no mo chini just location aswk chaliya. Hwnkhe khana ani exam tongo, khana exam bahai no siro ani. Ekdom nature. Kaham nangnai na? Kaham nangnai. Khana ni exam bagwi ang wanaya, YouTube na exam rwjaknai. Nature related. Naithok ekdom. Wow, no? Tei kaisa hwnkhe iPhone ni clip, iPhone no naina nango. Hwnkhe se moja. Do oro photo vlog kaka. Nini bai se. Da, da. Ukuluk kenya. Ready, one, two. Da, da, ko. Dono, dono, photo bukana busai tonglai da, ko. Kaham khe post de yok. Amtwi khede, amtwi, amtwi khede yok. Ika amtwi khaila. Wngkha. Dono rok khaibi jotono. One, two, three, eight to. Kuni naithogo. Chini borok just khe naithogo. Ei koyengo church kaisa nuhur tongkha, mo chwng lama twi nukmani. Oh, amo da. Naidi gana haya da. Gana hai se. Bes. Okay, bahai bo tini sir. Khom khom nung na bla? Khom khom nang. Do, thik ase. Morok tamo mo, mo tamo. Ko, ai tam sing kam pai jan? Ha? Kolok, kolok. Bajra, bajra, i, bajra. I komo bo bajra ta somnai bo. Mung khna mole. Jo, kolok, kolok kita amse siping. I, omo khai, i, siping. Chwrai rok no awang go rwmani. Ari, kobongo. Ekdom charidige wow no. Chwng din worship pai phailai mase. O soi ko 3ta bai songha. No phungni maisa jong mang da? Chakho. Ang chaliya. 2:30. War thanda. Boro. Iko, suja. Khana exam tongo hinwi ang berai tongo. Hai kang nogo tongkha mo. Nini kara asuk line kisa photo bujak thalain. Ya jaga o. Eno o lama kaisa nongke. O jaga rogo. Hari. Bwswk beauty wng tongo o jaga. A jaga rok na thasing rok. Se kosto ba kha thasing phai. Tabuk phero puro sino aswk sijak ephang mano. Ekdom juta mana sokha. Life on risk. Hingke nwng khaklo kholka bai jan, phunukgwi do bikha. Ei to. Very good. Mwnai bagwi rw ano. Oh, hingke bono nwng hambai de hingke sa. Mwnai hambai do. Oh, pura straight sule. Tamo hambai tabuk se. Life tamo? Life on risk. Oh, oh. Omo kun phan nukholiya, iphano. Thalik kaikhe achai no hwno. Achai na mo chikon. Nwng oro thalik talangnani. Tongkhor, tongkhor. Tongkhor mo khol gana ta kaisa. Tam mangkha? Gari laiphang twlangna hwno bo. O laiphang chara se. Ha, amo achai ba. Achai bile. Omo nta, ai komo nta mo. Omo kotor ade. Oh, ini kau gila se. Ini kau ni ukur tak tak. Obo eri khao. Kaisa rok paina kaisa. Omo ni bwthai ke masa ya na, ko simi se. Khali bwsli ma mango ta. Abo ko laiphang rok tana rok ta. Omo le achai kotor ma. Kotorma no, are kwbangma. Nini a koi bagana. Amo chasina. Mayo. Pura kusuk, khumang kusuk. Oke. Kairi je nung aro. Nini a koi bagana. Mong kosai me na le than jing sao na. Ya jat. Boro no mukhok. Anta kar sidi. Thalik, thalik twi phika, thalik, thalik. Bolongni thalik mo kainai tabuk chwng nogo thangwi. Mane chwng khe lab pore lab. Thangbo khaklo bo kaisa mankha. Hingke tabuk muya bo manjao kha. Hingke muya oro chwng pas dos subung tlangnai. Tlangwi baijani aro chwng thang chalainai. Baijan mo khugwi tla mano le? Mano. Ke yak nangya bini yak no da. Hingke tolani borok bahai. Hei ko. Borok khana exam rwina mano. Yang thangkhe. Oi mwnai. Hei ko. Mangya le. Ma, agoi sorry. Principal borok phai tongjak bai khe. Mangya le. Bo local wng sini o jaga ni tini. Khaklo bai songnai, khaklo bebak no o jaga ni local ekdom, mane ekdom paranormal activities rok choli o jaga o. Khe o tola kua tongo do, a kua rok kisa misa effect rok manai, hingke khorang rok kisa misa khnai mano, distract tang de amtwi jaga rok phaikha hingke. Amswk hai kuchuk jaga, chwng yang ukuluk ni simi nokhor phaimani, hingke tabuk yang kuchugo kanai, tei baksa to kaisa naising tongwi baikha, tabuk ani bagwi mo kaisa. Tamsa. Ruwa? Oh. Oro rogo ruwa tong. Oi, tang se uklugo khok. Tabuk bahai. Yakung berna jaga bo kwrwi domo. Yakung rok mana kho. Tini khai jaba mungsa no wngsinai. Ito. Ito. O Sunday trip. Sudden plan phano. Kisan kok yasi. Onek risk tongo. Ani kheno hotat hotat phainang. Omo da kai thangwi chwng oro nokhor phaijak kha. So risky man, so risky. Yak di twi cholimani lama se ma actually. Am bagwi no, a twi cholma lama ni bagwi no. Mane slipper ring tongo, hwnkhe tini rogo watwi wajak da siro, wajak hwnkhe tei se kaimang lakha chwng. To. Rest nai tongya. Oro onek sound rok khnai mano. Ha? Bahai mano na? Amtwi no oro toilet bahai mano. A borok hwnwi biyang thana hwno, biyang khlainai muchung khe oro, oro rima klangnai. Ito. Ito. Sab siri khogwi tong. Tabuk se tokhaina nai su jaga o chwng. Oro tai chwng phaijak liya, omo last wngsinai chini o location ni bisingo. Paina naikha. Patwi patwi. Aw, ekdom. Ei to paphaikha. Oro tini sabjani lullang no. Lulla, lulla, lulla. Ha? Cholangkha. Bora ringi tong chwngno. Kanai. Tuition. Te bahai phaikha aro. Oh. Bolongo ba abo open. Je jaga phano nwng muchung khai se ready. Gift langthani. Muya da mangkho. Oh, chakha. Baijan, tabuk chwng je malaimani. Bo bai chwng naidi. Mane bo exist khaiya phano mano do. Bo bujikha. Bo exist khaiya mane bo swngcharo kwrwi phang mano borok. Nwng yakno khela khaikhe ba. Lama pheri thango taise. Lama khe thangwi phersa do bo. Se riksong. Bolong rogo. Omo twi na ba yak twi kari. Aro twi. Seven ply rok tong nai, hamthe kuar. Ekdom hom hom. Ang no ko link rohoron. Link rohoron har na. Tam mai chalai ne? Ang songlai da. Helgoda. Boro tei chai mansi na. Accident, live accident. Live on risk. Muyale kolok kolok no. Nong nang tini common client jadi YouTube link rohoron. Khana exam bagwi. Amo ang baijan san hori tongo a link. Chalaina hai da? Swnam laimani. Thanglai kha do? Hambai. Hingke borok no chwngno phunukmani, mane chwng lama sini abla, borok chwngno phunukha. Hingke borok chwngno oro teisa naising tong phaijak kha, thap thanglai kha hinwi hai tei ko. Borok beraino tong laio tini worship la. Kolom twi ma rwng suka. Ma rwng suka na, mane handsome ya laga. Kolom twi bai. Mane makeup rok nangliya na. Mane kaisa ek dhoroner makeup, kolom twi bo. Hai tei ko. Hingke belai hambai tei ko. Hingke o tongo, mane o bolong rok phainai rok baksa cycle rok bai bike rok bai phaio. Tam khai chwng je borok ni chini thajing kok sai phelaimani, a bwrwi no theng nukna hini thangnai gamsa kanjak. Bono chwng mane siniya bla, ang bai kisa mane wansukma rikhe bejo wngwi thanga. Tamo khe bo kaham no. Kaham, kaham, kaham no bo. Ekdom kaham se. Bolongo nukmani bla. Bolongo nukhe ekdom khajok bujuk bla kisa misa ang bagwi. Yang nuk phaikha. Officer mothani member wngwi de mana bwrwi. Mano, mano, ma, ta ma eknaisa, obosoi manai. Tui, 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 tui. Yang bai silo. Wansugwi pan maliya yang khugo khwai lama amtwi hai jaga tongo hinwi. Chwng aro phaina simi adha ghonta hai nangwi thangkha. Hwnkhe omo kaisa school. O school o yang office room, yang ko tamjani yang boroi buphang, hwnkhe yang Sintex. Jotono tongbaio. Hwnkhe o jaga chwng kisa relax wnglai. Baleno bai chwng tini thanglai sinai. Hwnkhe yang tamjani kaijak rok tongo, Sintex sai rok. Acha, o school ni bumung ang kisa naigra na, ulo. Twisa mung, Twisa mung kwrwi JB school. Acha. Under Watlok Twithu. Acha, bujikha. Twisa mung kwrwi JB school mo do. Hwnkhe under tamo Watlok Twithu po. Omo hai hinwi swijak. Hwnkhe amoni address mana khe o jaga no. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai. Yang Baleno bai khe. Siya. Tamo hinna. Ini muya rong tang hinsi tabo. Hai biyang bak hajar nungo polythene. Twi to phaigra ka. Nge tin to energy kwrwi kha chwng tabuk ma thanglai sinai tei upai kwrwi. Omo borok aro dasi de. O kubo. Hwnkhe aswk no sinai tini video tei bisi lok liya. Jotono no hambai norok full video naimani bagwi. Hwnkhe tabuk nogo thangwi edit khaiya koi. Khanani bisingo norok nugwi thanai. Hwnkhe tabuk norok nugwi tongkha hwnkhe omo miya se chwng thangjak do abo hai sinai. Jotono no bye bye.